Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba. Yeni videomuza. Bildiğiniz üzere komşumuzun köy evine tadilata başlamıştım. Kayrak taşı döşeyecektim. Aynı zamanda tavanları zımpara yapıp vernik yaptım. Şimdi Gizem de burayı daha önce görmemişti. Gizem'le beraber geldik, ona da göstereyim diye. İşlerimiz vardı zaten. Hem de size buranın şimdi akıbetiyle ilgili bilgi vereceğim. Bakalım neler oldu? Tadilatta son durum ne? Hep beraber görelim. Önce bir içeri girelim. Verniğimiz kurumuş mu? İçerisinin durumu ne? Duvarlar hala rutubet mi? Bir bakalım. Bak bu ev böyle küçücük, avlulu. Videoda daha mı büyük gözüküyor? Evet, daha büyük görünüyor. Değil mi? Evet. Şaşırdın mı? Yo, yani hani daha büyük gibi duruyor. Ama şaşırmadım. çok fonksiyonel ve bence Çok kullanışlı güzel, bir ev. evet, çok sevimli. Bura bir de merkezde bir ev, yani köyün içinde bir ev değil burası. Aynen. Yani Bayındır'ın merkezinde bir ev. Evet. Yani merkezde oturup hani böyle avlulu, bence apartmandansa böyle o yerde Tabii oturmak canım. daha güzel. Çok güzel. Değil mi? Eski bir ev. Hani böyle ortam çok güzel. Ben avlu evleri çok severim zaten. Şirin yani. Mesela buranın şimdi tabii yaşanmadığı için şu an tam olarak hani biraz dağınık gözüküyor ama şimdi mesela hayal et. Şurada tertemiz. Şurada bir tane masa sandalyemiz var mesela. Evet. Şurada oturuyorsun. Bak mutfağın şurası. Aynen. Buradan camdan uzatıyorsun. Ağacın gölgesinde. Evet, portakal ağacı değil mi bu? Bu portakal. Güzel. Bu da mı portakal ya da limon mu acaba bu? Bilemedim. Olabilir. Bak içeriye girmeden ben önceki videoda gerçi gezdirdim burayı insanlara ama sana da göstereyim. Bak yukarı çık. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Çık oradan da. Bak şurada bir tane odaları var, tamam mı? Aha. O içeride bir odaları var. Şu antreden yürüyorsun. Şu karşı balkona çıkıyorsun. O karşı balkondan merdivenle yukarıda da bir de terasları var. Oh. Terasta da oturabiliyorsun. Orası da çok sevimli. Burası da aynı zamanda teras. Evet, çok güzel. Burada gece uyursun böyle. Ha, burada bak. Hani mahallenin içinde ama Çok ferah. kimse seni burada görmez yani. Aynen. Yani keyifli bir yer. Evet. Burada balkon. Mesela şurada saksıda ne bileyim domates, biberini yapabilirsin. Tabii. Saksılarda. Değil mi? Aynen. Kullanabilirsin yani. Çok güzel. Burayı ufak ufak tadilat etmişler. İşte bana da aşağı taş orayı bizim taş oda gibi Evet. hayal ettiler. Kayrak taşı döşeyelim istediler. Ben de bahçede biliyorsun çok kayrak taşı yaptım ya, oradan bizi biliyorlar zaten. Bana yapar mısın demişlerdi. Biz de Abdullah abiyle geldik işte o zaman yapalım diye. Ama tabii şimdi bazı sıkıntılar var. Onları anlatacağım size. Bak bu kapı bile çok orijinal. Bak Aynen. açsana şunu. Bak Evet. şuna basıyorsun. İttir. Gördün mü? Evet. Şöyle elektriğimizi açalım içeriği görmek için. Çok güzel burası. Bak şurası banyo kısmı. Bayağı tadilatlı burası ama iyi. Tabii yapmışlar canım. Evet. Gayet güzel. Bak karşıya gir, orası mutfak kısmı. Çok güzel. Gir. Burası mutfak kısmı. Bak buradan direkt bahçeye hakimsin. Evet. Bunları da sağ olsunlar bize bırakmışlar. Yersiniz, içersiniz diye. Ferhat abi özellikle sağ olsun. Şuna bak. Şimdi bak şaşıracaksın bak. Aa, Hmm. çok orijinal. Ama tam açılıyor mu bilmiyorum. Korktum kırmayayım diye. Muhtemelen açılıp Çok şöyle güzel. tutuluyor. Evet, şimdi tadilatlı odamıza girelim. Işığımızı yakalım. Aa, burası. Aa, çok güzel bir oda aslında. Ya bizim odayı andırıyor. Evet. Ama işte pencere açılamıyor çünkü bu duvarların arkasında kotun altında kalıyor. Yani duvar toprağın altında kalıyor. Sordum. Şimdi önceki videoda
Sizden gelen yorumlar da çok etkili oldu. Yani ben de farkındaydım zaten ama sizden gelen yorumlar da gerçekten hani insanların düşüncesinde çok etkili oldu. Şimdi ben tabii burayı tavanları yaptıktan sonra konuştum. Özellikle zaten kendileri de videodan izlediler. Bak görüyor musun? Yani Evet, dökülüyor. aynen. Bak dokunduğun anda gidiyor. Evet. Tamam mı? Şişmiş Buraya mi? şimdi ben taşı yapıştırdığım zaman bu sıvayla beraber geri gelecek taş. Tabii Çünkü bunların hepsi dökülecek zaten zamanla. kurumayacak yani. Islak hep. Anladın mı? Kuruma şansı yok. Şöyle olsa Öyle O olsa zaman sıkıntı yok. Bak şura tutar mesela. Anladın mı? Ama şuraları görüyor musun? Buraların hiç kuruma şansı yok ki. Sırılsıklam. Allah Allah, neden öyle ki acaba? Arkada toprak var. Kot altında kalıyor, anladın mı? Evet. Yani bunu yani izleyicilerimize de soralım yani buna nasıl bir çözüm yapılabilir? Öyle. Yani buraya yalıtımlı boya moya da bence işe yaramaz yani. Buna kalıcı bir çözüm lazım. Ben de Direkt taş olacak yani. taş olacak zaten. Şimdi Canan ablayla Ferhat abi videodan sonra ben onlara söyledim, bakın dedim hani bu sağlıklı olmayacak burayı yapmamız. Onlar da bana hak verdiler. Evet Kaan dediler. Hani boşuna emek ve masraf olacak. Şimdi aslında bu sıvanın altı bizim taş odadaki gibi taş. Taş duvar var bunun arkasında sıvanın. Aslında zamanında yaptırmasalardı şu sıvayı daha kolay olur diye yaptırmışlar. Hani derli toplu dursun diye. Tamam mı? Şimdi şöyle bir düşünce var onların kafasında. Acaba bu sıvayı döksek bizim taş odadaki gibi arkadan taşlar çıksa onların aralarını kırsak falan çıkartsak parlatsak ama çok iş Çok iş. Bir de az duvar yok ve çok moloz çıkacak. çıkar. Benim Bunun önüne belki böyle bir hazır plakalar gibi böyle taş görünümlü falan plakalar varsa belki öyle şeyler yapıştırılabilir. işte pek öyle şeyleri istemiyorlar ya. Yani Bir de şey demişler onlara, şimdi kayrak taş yaparsanız demişler bu suyu tutar. Hani rutubeti biraz engeller demişler ama bence gene de engellemez ya. Yani Ya buradaki engeller belki o ama koku, o rutubet kokusu bence gitmez yani. rutubet kokmuyor da ne ıslak kokuyor. İşte o rutubet yok kokusu. burada şu an. Rutubet kokmuyor. Hani rutubet çünkü şey olur, küf kokar. Küf kokmuyor ama böyle bir ıslaklık kokuyor yani. İşte böyle o- hamam gibi yani. Kötü işte, o hasta eder adam ya. O kokuyor, nem kokuyor. Hani mikrop olarak temiz yani, bakteri ve böyle kokusu yok, hani bir koku yok, güzel koku ama ıslak koku. Sırılsıklam baksana. İşte o videodan da o gözüküyor. insan işte hani yapar. İşte o taş onu ne kadar engeller bilmiyorum yani. Emin değilim. Bunun altında böyle taşlar mı var Bizim böyle? taş oda gibi. Ha, ondan mı böyle bu? Binayı taşlar tutuyor aslında. Anladın mı? Ondan mı böyle? Ha bak gördün mü, atıyor bunları. Tabii bak şu köşeye git, asıl orası bak atmış. Şuradaki köşeye. Allah, evet. İşte bu olsa burası tutar. Şimdi bir de şöyle bir şey. Hadi kırayım. Tamam mı? Bu sıvayı kırayım. Uğraşayım. Ama hatırlıyorsan bizim taş odadaki ben taşların üstündeki sıva kalıntılarını tek tek zor ya. fırçalayıp, hatırlıyorsun değil mi? Tuz ruhuyla parlatmıştım. Tek Bir de binlerce. burada daha çok duvar var. Burada mı? Evet. Burası bizim taş odadan büyük mü? Evet, burası bizim taş odadan büyük. Yok, hemen hemen aynı. Hayır. Bizim banyo tuvaleti de Bizim katarsan. bir kere bu kadar uzun değil şeyimiz. Bu taraf. Bir de yani burası da daha uzun. Bizim burada böyle kapı var. Şurada dar. Yok kızım, aynı hemen ama. Burada 20 metrekare. Belki boş diye öyle. Boş diyor öyle. Bizimki de boşken büyük gözüküyordu. Ya burası öyle bilmiyorum. Yani Ya tek şöyle yani o kadar uzun sürer ki bu. şöyle konuştuk. Ya önce şu rutubeti bir engelleyecek bir çözüm bulunsun. Ondan sonra bir artık kırılacak mı, kayrak taşı mı olacak, başka bir şey mi olacak? Ya ben de şimdi hani yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Evet. Ya şimdi tabii ben de sonuçta hani bir para kazanmak istiyorum, ihtiyacım var. Ama onlara dedim ya bu çok emek var yani, buraya belki 3 ton belki daha çok taş gidecek. Onları Kırılması da cabası yani. yok kayrak taşı için diyorum. Kayrak taşlarını buraya taşıyacağım edeceğim yani, inanılmaz tek başına yapılacak bir iş değil aslında ama söz verdiğim için yapacaktım.
Ama şimdi gerçekten hani işten de kaçtığım için değil. Yani emeğe yazık olacak. Buraya 3 ton taşı getireceğiz. Onları yapıştıracağız. Dökülürse bir daha geri dönüşü yok. O 3 ton taşı buradan geri dışarı çıkarmak, içeri sokmaktan daha zor olacak. Ya o yüzden deneyecekse mesela diyelim ki böyle mesela 2-3 tane kayrak taşı alacağız. Ya deneyecek diye akıl var, mantık mesela var yani. Mesela şuraya yapıştıracağım bakalım böyle duracak birkaç ay. Dökülecek mi bakalım? Olmaz ya. İlla ki dökülüyor. Şuna baksana, dokundun mu dökülüyor zaten. Evet. Bir de hani şu beton tutar mı mesela? Mesela şuradaki elektrik hattı da beni biraz düşündürüyor. Mesela kayrak taşını buraya koyacağım. Sonra üstüne koyacağım. Evet. O aradan böyle niye? Evet, aradan gözükecek böyle. Onu saklamak nasıl olur bilmiyorum yani, saklanır mı? İşte şu an buradaki tadilat işini askıya aldık. Bayağı da serin burası yalnız. O yüzden zaten aslında burayı burada oturmak istemelerinin asıl sebebi, yazın burası çok serin oluyor. Hani yazlara en azından burada vakit geçiririz diye düşündüler. Ben hani abla dedim, pencere açılabilir mi buradan? Dışarıdan da baktım ama öyle bir ihtimal yokmuş. Küçücük de olsa bir hava alacak bir penceresi olsa. Mesela sizler şey yazmışsınız, içeride bir fan, ısıtıcı bir fan kullan, duvarları kurut, ama bu çözüm değil yani. Siz içeriği kurutsanız da birkaç ay sonra yağmurlarla beraber burası gene ıslanacak. Yani ya dışarıdan toprakla buranın bağlantısı arasında bir şey yapılması lazım. O suyun buraya vurmasını engelleyecek. Ya da belki başka bir çözüm vardır ama ben öyle yani bir usta olmadığım için profesyonel, tamam bahçede kayrak taşı döşüyorum, yapıyorum. Burayı da yaparım ama şimdi ustalık ayrı bir şey. Yani onların bilgi tecrübesi, iyi ustalardan faydalanmak lazım ama herkesin ustalardan dolayı dili yandığı için tabii insanlar artık yani ustaya ulaşmak, usta aramaktan da yorulmuş durumdalar. O yüzden işlerini daha farklı yollarda deniyorlar. Ama bilmiyorum burası nasıl bir şey olacak? Yani bu rutubetin öncelikle önlenmesi lazım. Ben tavanı yaptım. Eski halinden çok güzel oldu. Nasıl oldu tamam? Sen tabii ilk halini görmedin tamam. Görmedim evet. Yani videodan biraz gördüm. Ama bayağı ev tavanı gibi oldu. Çok güzel. Gayet güzel, parıl parıl parlıyor. Bunlardan inanılmaz çivi söktüm ben. Vallahi. Ve güzel. Bayağı uğraşmışsın ama yani. Çok uğraştım. Bir de yukarıya ulaşmak çok zor. Ya uğraşmak... Işıklar biraz fazla yüksek sanki. Bir tık böyle az olsa. Ya bu ışıklar aslında buraya beyaz değil de sarı ışık lazım. Oluyor. Sarı ışık yani lazım. Biraz ışık fazla şey olmuş. Yani bir tavanı göremiyorsun. Onu bak bir şöyle yapabilirsin. 2 tanesini şuradan böyle de şöyle yapalım. Böyle olabilir. Şimdi daha net gözüküyor. İşte bu şekilde. Yani evet. Yani bunun çözülmesi lazım. Baksana çok ıslak. Zaten kuru olan yerler belli ediyor bak. Buralar kurumuş, buralar ıslak hala. Şimdi şu duvara bak mesela. Hani bu düşer mi bilmiyorum tabii. Hepsi dünün de düşeceğini ben zannetmiyorum. Hepsi dökülmüş. Ama bak şimdi şöyle, benim taşın arkasından sıva sürüyorum ya. Taşın arkasındaki sıvayı buraya yapıştırıyorum. Tamam. O taşın arkasındaki sıva nasıl kuruyacak? Hep ıslak kalacak. Ama neden mesela o zaman yaptığınız zaman böyle hep suluyordunuz? Ama biz dışarıda sıcak havada yaptık. Ertesi gün kuruyordu havanın sıcaklığından dolayı. Bu şimdi sıva bunun arkasında hiç kurumayacak ki. Hep ıslak kalacak. Evet, çok bilgim dahilinde değil ama bilmiyorum. Ben bu işi bilen biri. Anca mesela şuraları belli belki kısım. Hani şu duvara bir kere kesinlikle olmaz. Belki şuraya olur. Şu ve şu kısmı bir de yarım olabilir yani. Aslında burası zaten taş duvar. Bunun üstüne bir daha niye kayrak taşı döşüyoruz? Ya bu sıva aslında zamanında belki hiç yapılmasaydı direkt bizimki gibi taşların arasını düzeltip taşların üstünü parlatıp çıkartsak ama gene rutubet olacaktı. İşte önce rutubeti çözmek gerekiyor burada. Aynen. Belki duvarlar çok kötüydü yani onu bilmiyoruz. Tabii bana eski görselini attılar. Ben şimdi buraya... Bizimki gibi olsa ben böyle yapacaklarını zannetmiyorum yani. Çünkü bayağı yamuklar. Yok gene kısmen bizimki gibi ya. Bizimkine benziyor yani. Hani belki yarım olabilir. Mesela bak şu duvar kuru ama burası değil.
Hani şuraya yapılabilir belki yarım. O zaman ne ama bir anlamı Buraya da başka bir şey yapılır. Ne yapılır? Hani illa kaynak taşı yapılacaksa sadece şu 3-4 parça duvar Ya şimdi illa kayrak taşı diye bir şey yok. başka bir şey Kayrak yapılabilir. taşının Hani yapılmasındaki amaç hani rutubeti engeller düşüncesi. Evet. Ama bana kalırsa engellemez ya. Bilmiyorum, hani izleyiciler belki daha iyi bilir. Rutubet zaten yani öyle engellenecek bir şey değil. Hani topraksa nasıl engelleyeceksin ki? İşte ya o toprak kazılacak, arkadaki... Nemi yok etmen lazım. Nemi yok etmek için de ya burası hep sıcak olacak ya hava alacak. Olmaz ya. O toprakla... Hani nasıl mesela deniz kenarındaki bir yazlığı yani engelleyemiyorsun. Her sene mutlaka rutubet oluyor. Onun gibi yani. Engelleyemezsin ki onu. O hava yani tabiata öyle. Burada engellenir canım. Bak burada var mı rutubet? Ama işte o toprakla bağlantıyı keseceksin. Ama farklı bir şey. İşte bağlantıyı kesemezsin ki. Nasıl keseceksin? Onu ya oraya kepçe girecek, kazacak. Ama yanında ev var galiba. Yok, o evin olduğu yer değil burası. Arkada bir bahçe var ya. Evet. Bu evin olduğu yer ama burada bir baca varmış galiba. Bacadan su akıyormuş. Şurada arkada bir bahçe var ya. Anladığım kadarıyla o bahçenin duvarı bu. İşte oradan geliyor demek ki. Evet. Bak mesela yerler değil, aşağılar kuru. Hep dikkat ettiysen orta kısımlarda bir rutubet var. Hep ortalarda. Evet. Aşağılar kuru yani. Ben şimdi buradan malzemelerimi toplayacağım. Malzemelerimi götüreceğim. Burada artık askıya aldık çalışma işini. Şu yerdeki çivileri bir temizleyeyim. Tamam mı? Hı. Malzemelerimi toplayayım, gidelim, olur mu? Tamam. Şurayı bir temizleyeyim. Zaten bayağı temiz bırakmış. Ustalar normalde böyle yaparken ortalığın içine ederler ya. Ya çok çivi var. Ama bir dakika olmayacak ya. Çok olmuş. Ben şuraya yanlış yapayım. Oluyor mu? Onu alalım. Aç bakayım. Geri dökülmüyor değil mi? Yok. Baksana toprak bile ıslak. Islak ya. Deniz kumu gibi. Bayağı ıslak ya. Bu tavan yaparken işte bu tozlar hep tavandan indi bak. Benim mahvetti evet ya. Bir yandan ustalara da hak veriyorum ya. Adamların işi kolay değil yani. Yaparken anlıyorsun yani bunu. Kolay değil tabii canım ama yani. Hiçbir şey kolay değil hayatta. Sadece onların işi değil yani. Tabii canım. Bir öğretmenin de işi zor yani. Öyle bakma yani olaya. Bu biraz daha tabii ki beden gücünü biraz daha. Burada insanların ustalara kızdığı ne? Sözlerinde durmamaları. Tabii o. Ya mesela kişilik mesela. Geleceğim deyip gelmemesi, sana saat verip haber vermemesi. Çünkü o biliyor ki ona mecbursun yani. Bunu kullanıyor. Evet. Ve bu da hiç ne ahlaka uygun bir şey ne bizim kültürümüze yani. Etik değil ki. O yüzden zaten insanlar işte soğuyor yani. Kendi işlerini kendileri çözmek istiyor. Başka yol bulmak istiyor.
Ya ben şarjlı matkabım burada zannediyordum. Burada yok. Nerede? Evde de bulamadım. Balkonda o ya. Sen gördün. Nerede balkon? Almadıysan. Ha, balkonda. Ben görmedim. Şeyde mi? Bizim evdeki balkonda siyah torbada. Ha, poşette. Ha. Doğru, ben onu dağ evine götürmüştüm. Poşetle getirmiş. Evet, poşetle götürdüm, sonra oraya götürdüm. Ulan geçen ara bulamadım. Kafayı yiyecek. Ben de diyorum ki bunu niye burada bıraktı bu adam diyorum. İyi ya, kayboldu zannettim ya. Ben niye bunu almıyor acaba diye düşünüyordum ya. Burayı da aldıktan sonra bir su tutalım mı bahçeye? Evet. Şu ağaca da sulayalım. Hı. Şu ağaca da bir su tutalım. Sulansın. Eşyalarımızı alalım. O da koyuyor ya. Ben yapayım mı? Ben yapıyorum. Şu yukarıdan suyu ver de en azından çiçek pasta çekmiyor. Ağaç sulansın. Gübre var şeylerin dibinde. Evet, o yüzden sular mısın demişlerdi bana. Ben bir iki geldiğimde su verdim de. Ama ağaç çok iyi durumda ya. Çok iyi maşallah. Şu elefsi çok güzel. Evet. O daha da canlı. Yalnız su niye bu kadar az akıyor? Suyun tazeliği çok zayıf. Bu ne ya? Evet, böyle yapalım mı? Yok, şuradan itibaren tut. Şu aşağı itiyorum. Bura temiz olsun. Ne güzel okuyor.
Bunu kapatacağız. Tamam. Şuna da biraz şey yapayım. Şöyle dursun. Tamam. Evet. Evet, şimdi malzemeleri arabaya yükleyelim. Şurada çöp varsa onu atalım. Artık buradaki işimiz bitti. Bakalım sonra ne olacak bilmiyoruz. Geldikleri zaman şehir dışında yaşıyorlar, burada yaşamıyorlar. Geldikleri zaman tekrar konuşacağız. Şu an tadilat askıya alındı. Isırdın. Biraz. Ben sana çilekler alayım. Sen ısır sadece. Sen ne istersen ben yapayım. Bakkala gitmek istiyorum. Sen benim tostumdan sadece ısırık al. Vay arkadaş. Ay kapalı mı? Hay Allah. Altta kapalı bakkal. Ya bakkal kapalı. Bu niye peçeteleri atıyorsun? Ha niye kapalı yani onu anlamadım. Evet, malzemeleri getirdik. Şimdi giderken size göstermedim ama römorka çeki kancası yapacak ya usta. Onunla ilgili geçen videoda bahsetmiştim. Şimdi bu bizim römorkun ön ucu. Tamam, çapa makinesi buna bağlanıyor. Daha doğrusu bunun girdiği uzun bir boru var. Bunu ona takıyoruz. Bunu da çapa şeyine bağlıyoruz. Şimdi usta dedi ki o borunun aynısından yapayım sana.
Ama ona çeki kancası takacak. Yani bunu uzun o boruyu, hatta ben size şurada göstereyim onu. Bu arada bizim için kötü bir haber daha var. Gördüğünüz gibi foseptiğimiz gene taştı. Daha 1 ay 2 ay oldu. Bunu biliyorsunuz, çektirdim burada foseptiği. Ama tekrar taştı. Evde bir kaçak yok, bir şey yok. Nereden doluyor bilmiyorum ama şöyle bir düşüncemiz var. Ördeklerin havuzundan bir yerden böyle küçük de olsa sızıntı gibi bir kaçak varsa muhtemelen oradan burayı dolduruyor olabilir diye düşündük. Özellikle yağmurlarda falan ördeklerin havuzu taşıyor. Oradan taştı mı direkt bu foseptiğin orayı dolduruyor diye kafamızda bir fikir oluştu. Çünkü biz bu evi ilk aldığımızda babamla bu foseptiği çektirdik ve 2-3 yıl bu foseptik hiç dolmadı. Ta ki bu ördeklerin havuzunu yaptık. Ondan sonra bu foseptik olayı, foseptik dolmaya başladı. Gerçi ördeklerin havuzunu yaptıktan sonra epey bir dolmadı yani, ama ben oradan kaynaklandığını düşünüyorum. Özellikle kışın çok yağmur yağdı. Oradan yağmurlarla dolduğunu düşünüyorum foseptiğin. Şimdi ördekleri artık sahiplendireceğiz. Bir dostumuz var Tire'de, takipçimiz, bizi izleyen bir kardeşimiz. Bizden daha önce horoz falan da almıştı buraya gelip. Onlara vereceğiz ördekleri. Sonra o havuzu bir boşaltacağım. Bu foseptiği tekrar çektireceğim. Bakalım ördeklerin havuzundan mı değil mi, tekrar dolarsa demek ki başka bir sıkıntı var demektir. İnşallah başka bir sıkıntı yoktur. Yoksa başımıza bayağı bir masraf açacak yani. Bak şimdi bu romorkun şu ucu var ya. Bakın şuradaki ucu. Buraya bir boru bağlanıyor. O demin gösterdiğim boru da buraya takıyorsunuz. Onu da çapa motoruna bağlıyorsunuz. Şimdi buraya bağlanan borunun aynısından yapacak ama üstünde çeki kancası olacak. Onu da arabaya topuza bağlayacağız. Böylece söküp takmalı. Ya bunu istediğim zaman aynı zamanda arabada da kullanabileceğim. Öyle bir şey düşündük ustayla. Pazar günü de aksilik olmazsa gelecek hatta buraya. Şu romorkun tekerlerini falan bir yağlayabilirsek yağlayalım. Çünkü tekerleri biraz dışarıda durdu ya. Şey olmuş. Artık paslandı mı ne oldu bilmiyorum. Bir sıkışıklık var. Rahat dönmüyor. Bir ona baktıracağım. Daha sonra da yukarı dağ evimize götüreceğim. Çapa motoruyla romorku. Şimdi size anlatmak istediğimi burada göstereyim çok uzatmadan. Bakın o komşumuzun evindeki duvarlar aslında bu şekilde. Ama üstüne daha önceden böyle bir eğreti sıva atılmış. Onlar da onun üstüne bir sıva atmışlar. İnce bir sıva atmışlar. Aslında bu taşları kapatmışlar. Biz de aslında bu evi ilk yaptığımız zaman bir saçma sapan bir ustaya çattık biliyorsunuz. Bu taşların arasını aslında dolduracağım derken bütün taşları kapattı, sıva yapmıştı o dönemde. Yani taşların, şu koca taşın mesela şu kadarı kalmıştı. Her yer böyle sıva sıva iğrenç bir görüntü yapmıştı. Ben çok sinirlenmiştim. Kendim, o zaman diğer bir ustamız daha vardı, yardımcı. Onunla beraber bu sıvaları tek tek kırdık. Hepsiyle tek tek uğraştım. Taşları tekrar açtım. Ama sıkıntı neydi? Taşların üstündeki, bakın hala sıva izleri duruyor, görüyor musunuz? Bakın bunları kaldıramamışım mesela, bakın. Bunları kaldıramamışım. Ben bu taşların hepsini tek tek böyle tel fırçayla, o zaman usta bana bir formül vermişti. Üstündeki çimentoyu, harcı nasıl kaldırabilirsin diye. Çünkü tel fırça bile kaldırmaya yetmiyordu. Tuz ruhu.
tuz ruhuyla tek tek ben bu taşları böyle fırçayla hepsini tek tek sildim. Bakın silmeme rağmen hala bunlar gitmemiş mesela. Giderememişim yani. Bunları tek tek o zaman uğraşmıştım. Ki hala gitmeyenler var. Burada bir kısmını güzel açtım. Ama bakın burada hala mesela sıva kalıntıları olanlar var. Aslında bu taşların hepsinin parıl parıl çıkması gerekiyordu. Eğer usta onu yapmasaydı çıkacaktı yani. İşte o evde de böyle bir sıkıntı var. Hani duvarı kırarsınız, kırarız yani ama araya da güzel bir harç çekilir. İşte derzleri çekeriz. Ama taşların üstünü böyle parıl parıl parlatmak bayağı bir zor ve uğraştırıcı. İşte en büyük kısım mesele orada yani, öyle söyleyeyim. Bu arada bizim bu evimizi yapan abimizle tanıştım. Abimizle diyeyim, amcamız yani. Yaşı bayağı büyük bizden. Onunla sanayide karşılaştım geçen gün. Bayağı uzun, böyle 1 saat, 1,5 saat sohbet ettik. Bizim bu bina 80'li yıllarda yapmış kendisi. Şu taşların her birini kaç romork dedi ya, 50 romork mu dedi, bir yanlış bilmiyorsam. Taşları traktörle çekmişler. Bayağı uğraşmışlar. Amca dedim, bu aşağı odayı niye küçük yaptın? Yani yukarıdaki bizim ev kadar niye geniş yapmadın dedim. Evin bu tarafı kayaya oturuyor. O yüzden burayı da zaten ahır olarak kullanmışlar. Yani burada bayağı bir hayvan bağlamışlar. Bayağı bir hayvan bakmışlar bizim bu odada. Bir gün inşallah onları da ziyarete gideceğiz. Onlar da bize gelir. Bakalım, kameralara çıkmak isterlerse sizinle de tanıştırmak isterim onları. Çok süper bir amca ya gerçekten. Ve o da bizi gerçekten sevdi yani. Şey yapıyor, biliyor yani. Uğramak istemişler ama biraz işte utanıp sıkılmışlar herhalde, şey yapamamışlar. Ama buradaki hikayeleri bana anlattıkça çok hoşuma gitti yani, inanılmaz anıları var tabii. Ya düşünsenize, bu odada büyükbaş hayvan bakmışlar. Şimdiki odanın haline bakın. İnanılmaz. Hani hayvan için mesela büyük yer lazım deniyor ya, bu kadar odada bakın kaç tane hayvan bakmışlar zamanında yani. Şimdi tabii Çayır'da büyük arazide hayvancılık yapıyorlar. Orada artık hayvancılığı orada yapıyorlarmış. 40 tane falan ineği varmış amcanın. Maşallah diyelim. O şekilde bir anı, güzel bir diyalogumuz geçti kendisiyle. Bu videomuzda şimdilik bu kadar olsun. Birkaç gündür dağ evine gidemedik ama oraya artık bakır ilacı atacağız. Bordo bulamacı deniyor. Onu da önümüzdeki günlerde paylaşacağım sizinle. Artık havalar ısınmaya başladı. Onu aksatmamam lazım. Videomuzu beğenin lütfen. Kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Her şey gönlünüzce olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.